Ala makwataa mbau kyama kya UDA kuma ndũanĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmakwata mbau ĩtambya ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwolota Profesa Kithure Kindiki atw'ĩke mũnini wa mũsumbĩ. Ameasya kana Kindiki ena maũndũ onthe ala maĩlĩte kũtw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ, nũndũ ĩvindanĩ yake yonthe ya ũteti ndaaonany'a ũteti wa kĩkavila. Angelina. Atongoi aa ma isionĩ kyamanĩ kya UDA nĩmakathĩa vanene kũvĩtũkĩthw'a kwa Kithure Kindiki kwosa mwanya wa mũnini wa president, maimũweta ta mũtongoi ũtasyaasya mbaĩ na mũtongoi wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmĩkwatany'a mbaĩ na kũsukumĩĩsya mũuo. Kindiki ni mtu anaweza fanya kazi na Wakenya wote Kenya nzima. Hana ukabila, habagui. Akija Mombasa hii tunajua Kindiki yuko Mombasa na anakutana na wanauda. Na huwanga tunakaa naye, tunazungumza naye. Anatuambia, Kindiki anatuambia tukae na umoja. Rais wetu anataka Kenya yetu iwe na amani. Shukuru maana ameregesha nafasi hii tena kwa mlima, na tumeona mtu ambaye amepatia nafasi hii ni mtu mwenye ako na tajriba ya kisiasa, kimasomo yuko sawa, na katika kimaadili pia ako sawa. Ndongoi ii nĩsyakũlya ndongoi sya kĩũteti kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwatany'a ene nthĩ matekũsisya mĩsingi ya syama sya kĩũteti kana mbaĩ. Kwa hivyo saa hizi naomba hata viongozi wote ambao wako ile milengo nyingine ya kisiasa, ni wakati wenu sasa muweze kutuelezea vile tutaishi Wakenya kwa amani, bila vita, tupendane. Hakuna cha kusema mimi ni kabila hii, mimi ni kabila hii. Sote ni Wakenya na sote tunaishi kama majirani. Kwa hivyo naomba Wakenya wote pia tuweze kuishi kwa amani na tupendane. Tuweke milengo ya chama kando, lakini kwanza turegeshe ule utu wa kiumungu, tuishi kama wanadamu. Nĩmaweta kana yu ĩtambya ya kũmwĩthya kĩthitũ Kithure Kindiki nĩyaĩlĩte kũkalaatwa nĩ kana nthĩ ya Kenya kũendeea na mbee kĩũthũkũmi. So chochote ambacho kimefanyika, kimefanyika within the law. Na tukienda katika Article 147 ambayo inaongea kuhusu functions of the Deputy President, tunapata kazi yake kubwa, yeye afaa awe principal assistant wa president. Na pia kazi yake nyingine ni kwamba atafanya any duty ambayo iko assigned na president. So watu wanaweza kuelewa kwa nini imekuwa sasa Kindiki aingie pale na si yule ambaye aliyekuwako. Kwa sababu wewe kama ni deputy president, lazima pia uingiliane na Article 10 ya katiba ambayo inaongea kuhusu national values na principles of governance. Lazima uwe ni mtu ambao uko patriotic, lazima mtu ambao uko non-discriminatory. Lakini ukiwa kama ambaye hueleweki vizuri, basi katiba ina njia ya kukuondoa na kuweka mtu mwingine. Kũka ĩtina wa mbunge kwĩ mũthenyanĩ wa katano kyumwanĩ kĩvĩtu kũvĩtũkĩthya Kindiki kwosa mwanya wa mũnini wa president ĩtina wa ũla ũnaĩ vo Rigathi Gachagua kũng'uthũlwa kuma ũtongoinĩ. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.